السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. صدق الله العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. معاشر المسلمين والمسلمات، jamaah salat maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Dialah Allah yang telah memberikan kita kesempatan, yang telah memberikan kita kekuatan. Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat kesehatan. Karena dengan kesehatan itulah kita bisa mampu berada di tempat yang penuh mubarakah ini. Karena dengan kesehatan itulah kita bisa mampu melangkahkan kaki kita ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan kesehatan itulah kita bisa mampu melaksanakan, melakukan apa yang ingin kita lakukan. Alhamdulillah. Dan Dia juga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat keimanan yang sangat luar biasa, sehingga kita bisa hadir di tempat yang mubarakah ini. Mohon maaf, tomatoakku engkae hadir. Begitu banyak orang di luar sana, mega tau hadirin mengaku dirinya Islam, naseng alena selleng, bahkan magala, madising, sehat, akan tetapi de najokka pasujui rupanna, de najokka lao masigie, bahkan de nassempajang. Na'udzubillah min zalik. Akan tetapi jamaah, syukur marajaki. Berbahagialah, berbahagialah, berbahagialah. Arioki tomatoakku engkae hadir. Nasaba ipojiki tu sitongenna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipojiki tu sitongenna lao ri punnaiwi sininna pappoji. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka Nabitta sallallahu alaihi wasallam yolli'i okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada tahun itu terjadi Amul Huzni, terjadi tahun kesedihan. Jadi matei benena Nabitta riasengnge Siti Khadijah radhiyallahu anha. Na depa nasau peddina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasaba matei benena, depa nasau peddina mate si amurena, iyanaritu Abu Thalib. Jadi keadaanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam mapeddi ladde'i kasi. Nasaba isalaiwi lao ri duae keluargana. Aga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala meloi kasi hibur ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Meloi kasi mattaksia lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna yolli Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga ri wettu yollina Allah, aga ri wettu yollina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro Nabitta mitai siddi malaika. Jadi itu Nabitta marefani mita malaika. Akan tetapi nappanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam heran, takjub, terkesan nasaba mitai siddi malaika. Iyaro malaikae, hadirin yang dimuliakan Allah, engka 1000 limanna. Coba kita bayangkan, iyaro malaikae engka 1000 limanna. Na tungke-tungke limanna iyaro lafong malaika engka 1000 jarinna. Setiap tangan yang dimiliki oleh malaikat tersebut mempunyai 1000 jari. Maka kurang lebih engka 10.000 imaneng jarinna iyaro malaikae. Aga heranni Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Saking penasaranna Nabitta, najokkaiwi iyaro malaikae. Napodangi, "Eh malaika, sungguh luar biasa ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga je gunamu napancaji Puang Allah Ta'ala?" Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Menciptakan sesuatu pasti engka gunana. Jaji makkeda ro malaika, "Eh Muhammad, napancajika Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala 10.000 jarikku itu untuk menghitung tetesan air hujan yang jatuh ke bumi." Jadi itu Muhammad, aku mengetahui tetesan air hujan yang jatuh ke hutan, yang jatuh ke sawah. Bahkan aku mengetahui tetesan air hujan yang jatuh ke tempat yang tidak diketahui oleh manusia. Jaji nulle bilangi tetti'na wae bosie. Heran ladde'i Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sampai sekarang, de'pa tu gaga alat canggih yang mampu menghitung tetesan air hujan. Singkat cerita, jemaah yang dimuliakan Allah, iyaro si malaikae makkutana, "Eh Muhammad, memang iya Muhammad jagoka mammatematika, jagoka mabbilang, wisseng metto bilangi tetti'na wae bosie. Akan tetapi, eh Muhammad, engka tu seddi aga-aga de ulle bilang. Saking eganna ero tomatoakku engkai hadir, bahkan malaikat pun tidak mampu menghitungnya. De nulle bilangi tomatoakku engkai hadir." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh, aga ero malaikat? Aga na de mulle bilangi? Eganna tu naseng limammu, jagomo tu mabbilang, aga de mulle bilang?" Makkeda ero malaikae, "Ketika umatmu berkumpul di suatu majelis," pappada majelis ta iya. "Ketika umatmu berkumpul di suatu majelis, lalu kemudian mereka menyebut namamu Muhammad, lalu kemudian mereka bersalawat kepadamu, maka saya tak mampu menghitung rahmat Allah yang diturunkan ke majelis tersebut." De ulle bilangi Muhammad pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iya engkae napano okkoro majelise. Subhanallah, tomatoakku engkae hadir. Berbahagialah, arioki, nasaba engkaki mancaji umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu umma maddioloe, iyatu umma marioloe malampe umuru'na. Engka 1000 taung, engka 500 taung, engka 300 taung. Pokokna umma maddiolo malampe umuru'na. Narekko malampe umuru'e, dua mitu kemungkinan. Narekko dena mega dosana, mega amalanna. Iyami bawang kuncina narekko malampe umuru'na. Dan ini terjadi ke umat yang terdahulu. Akan tetapi umma'na Nabi Muhammad spesial. Iyaro umma'na Nabi Muhammad paling matanre 100 taung. Bahkan engka penelitian dokter makkeda, iyaro anak-anak kelahiran 2000 dena nulle mencapai umurna 100 tahun. Umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka to dua kemungkinan. Iye, cedde'mi dosana. Cedde'mi dosana umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, magi cedde'mi umuru'na. Nawedding mega appalanna. Ah, iye luar biasa. Cedde'mi umuru'na, nawedding mega appalanna. Jadi engka tu napano seddi wettu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cicami makkasiwiang, nawedding ilolong 80 taung. Tegero ketika Lailatul Qadar. Akan tetapi, kita tidak membahas Lailatul Qadar. Kami membahas kita harus mensyukuri karena kita menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara kita bersyukur? Yaitu dengan memperbanyak salawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudari kita yang sedang sakit, Hari ini tubuh mereka terbujur kaku, diam merenung. Iyaro kasi lapong malasa ri laleng bolana. Pada mitai kasi bali bolana pada jokka lo masigi e rego engkana, sibawai kasi anakna, sibawai kasi silessurenna, sibawai kasi bainena, sibawai kasi lakkainna, masumanga irita. Iyaro kasi lapong malasa ri laleng bolana melo matoi kasi, macinna matoi kasi pada idi pada tudang sipulung. Iyaro kasi lapong malasa, macinna matoi kasi pada idi pada parokoi watakkaleta, pada passujui rupatta lao ri sese arajangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, kesehatan yang dulu menyelimuti tubuhnya kini diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna de kasi namitta banni tau ri lalenna masigi e. Hayya 'alas shalah, mari kita salat. Hayya 'alal falah, mari kita menuju kemenangan. Akan tetapi, iyaro kasi lapong malasa, de kasi napaja maddunu-dunu wae matanna. De kasi napaja terri. De kasi napaja mitti wae matanna iyaro kasi lapong malasa. Nasaba magai? Nasaba ningerrangi ri wettu madisinna, ningerrangi ri wettu magalakna, ningerrangi ri wettu sehatna. Magi kasi de uwakkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Magi kasi de upaddeppe aleku lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mengapa saya tak manfaatkan nikmat kesehatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasessai alena, hadirin yang dimuliakan Allah. Maka tak ada duka di atas duka, air mata yang meleleh, air mata yang jatuh tak mampu mengembalikan waktu yang berlalu. Lan tarji'al ayyamul lati madat. Yang lalu, hadirin, tak mungkin, tak mungkin, tak mungkin dapat kembali lagi. Iyaro mappura laloe dena nanullei ipalisu, hadirin yang dimuliakan Allah. Namo terri darako, air mata darah menangis, yang sakit tak akan sembuh, yang mati tak akan hidup kembali. Asessa kalewe, hadirin yang dimuliakan Allah, selalu datang di titik terakhir. Tak pernah penyesalan datang sebelum perbuatan dilakukan. Selalu yang namanya penyesalan datang di titik terakhir. Iyaro sessa kalewe purapi ijama nappa mupa. Maka aga naseng to massessa kalewe ri esso ri monri? Rabbana, e kasi puakku, naseng to massessa kalewe ri lalenna akorangnge. Rabbana, e kasi puakku. Absarna, wita manenni kasi paccallamu, Puang. Kami sudah melihat azabmu, ya Allah. Kami sudah melihat siksaanmu, ya Allah. Wa sami'na, wangkalinga manenni kasi, Puang. Tongasa pale biasa naseng paccaramae. Tongasa pale naseng pakkatobbae. Tongasa pale naseng indo ambokku biasa, Puang. Engka tongasa pale yaseng paccalla. Herangi tomatoakku engkai hadir nasessai alena dengan segala kerendahan hati napodangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, farji'na. E Puangku, tapalisuka Puang pemeng okko lino. Melo lisu tomatoakku engkai hadir to massessa kalewe. Meloka kasi lisu Puang okko lino, Puang. Na'mal sholihan, melona massempajang, Puang. Melona massidekka, Puang. Melona massikiri, Puang. E Puangku, melona kasi berubah, Puang. Melona kasi toba, Puang. Inna muqinun. Bahkan majjanci to massessa kalewe, inna muqinun, e Puangku, majjancika Puang, deni gaga bata-batanna narekko tapalisuka Puang, melona mattongeng-tongeng. Akan tetapi, jamaah yang dimuliakan Allah, penyesalan pada saat itu tak lagi bermakna. Deni gaga gunana assessa kalewe ri esso ri monri. Dan ini pasti terjadi, pasti engka to matu massessa kale. Mudah-mudahan kita tidak ada yang termasuk di sini. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Idzas sama'un fatarat," langit terbelah dua. "Wa idzal kawakibun tatharat," planet bertabrakan. "Wa idzal biharu fujirat," lautan diledakkan, diletupkan. "Wa idzal kuburu bu'thirat," yang dikubur akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko ipatokkonni tauwe pole ri lalenna kuburu'e, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Pada saat mereka dibangkitkan, mereka baru tersadar apa yang telah aku lakukan sewaktu hidup di dunia. Wa qadimna ila ma amilu min amal. Kami tunjukkan semua amal mereka sewaktu mereka hidup di dunia. Ipita manengki matu sininna amalatta. Ini amalmu, ini zakatmu, ini puasamu, ini zikirmu, ini salawatmu, ini baca Quranmu. Tersenyum mata memandang, micau cabberui kasi to engkai makkasiwiang ri wettu tuwona okko lino. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Kami tunjukkan amal kalian walaupun sebesar biji zarrah. Timbul pertanyaan, nallupaiki dosa-dosata Puang Allah Ta'ala? Nallupaiki dosa-dosata Puang Allah Ta'ala? De'ga matu napitangi dosa-dosata Puang Allah Ta'ala? Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran, sebesar ujung rambut, sebesar telapak kaki semut hitam di atas batu yang hitam, di tengah malam yang kelam, di dalam samudera yang gelap, juga akan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma tublas sarair. Segala rahasia akan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napitang manenni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sininna anu makkacupue, dan mata akan melihat dengan pandangan yang nyata. Mulut pada hari itu tak lagi dapat bicara. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Kami kunci mulut mereka, karena mulut itu mereka pakai untuk saling mencaci, karena mulut itu mereka pakai untuk saling membenci. Nasaba iyaro timunna pura kasi nagerra-gerra tomatoanna, pura kasi nabali-bali indo ambo'na, pura kasi napatetti wae matanna tau duae pajajianna, sehingga kami kunci mulut mereka. Wa tukallimuna aidihim, kami buat tangan mereka berbicara. Wa tasyhadu arjuluhum, kami buat kaki mereka bersaksi. Aga namatu nabicara limatta ri esso ri monri. Aga namatu napassabbi ajeta ri esso ri monri, tomatoakku engkae hadir. Bima kanu yaksibun, semua, segala yang kita lakukan sewaktu hidup di dunia. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Jibril napodangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Isy ma syi'ta, hiduplah kalian sesuka hati. Isy ma syi'ta, apa yang ingin kalian makan, makanlah. Isy ma syi'ta, apa yang ingin kalian lakukan, lakukanlah. Isy ma syi'ta, silakan engkau tak sholat, aja na massempajang. Isy ma syi'ta, silakan engkau angkuh, silakan engkau sombong. Fa innaka mayyit. Tapi ingat, engkau akan menjadi mayat. Engkau akan dikafani suatu saat nanti." Taniana fato ri wettu tuona ko lino. Taniana fato ega pakeanna. Makkedami pakeanna 1 juta, 2 juta, 3 juta. Akan tetapi, degaga gunana seddie mu pakeammu ri wettu amateammu. Bahkan yang hanya kita pakai hanyalah kain selebar 2 meter, harganya paling murah, yaitu kain kafan. Isy ma syi'ta, hadirin yang dimuliakan Allah, fa innaka mayyit. Kita akan mati. Mati kitu matu. Engka wettu, engka nengka matu wettu mateki, hadirin. Naiya riasengnge amateang, deki gaga misseng. Engka tau baru-baru mo sedding mabbicara, mabbicara, mate toni. Engka to tau baru-baru mo sedding takkaboro, takkaboro, majana sedding, mate toni, hadirin yang dimuliakan Allah. Karena itulah kematian, deki gaga missengi. Bahkan deki gaga misseng 1 jam ke depan, 2 jam ke depan, 3 jam ke depan. Apakah kita masih berada di kehidupan dunia ini? Mungkin bisa jadi lisuki matu lao ri bola tudangetta. Mateki, hadirin yang dimuliakan Allah. Bahkan mungkin ini merupakan malam yang terakhir di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah. Hari ini orang-orang boleh bersedih. Hari ini orang-orang boleh berbahagia. Hari ini orang boleh sombong. Hari ini orang-orang boleh angkuh. Maborroi nasaba engka waramparanna. Maborroi nasaba engka pangka'na, matanre pangka'na, sehingga napakariawani kasi tau degai duina, napakariawani kasi tau miskingnge, bahkan berubai sipa'na nasaba waramparang, berubai sipa'na nasaba dui, berubai sipa'na nasaba pangka. Aringngerraki tomatoakku engkai hadir, yang hijau akan menguning, yang menguning akan mengering, yang mengering akan mati, yang mati akan menjadi debu, yang menjadi debu hampa tak bermakna. Lalu apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aga napale ibawa mangolo lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hanyalah amal saleh. Hanyalah amal saleh yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pernahlah sewaktu hidup di dunia membaca satu potong, dua potong ayat suci Al-Quran. Kalau pernahlah sewaktu hidup di dunia, motoi kasi tagabenni, teme, matteru mala jenne nappa massempajang tahajud. Pura to kasi sebelum jokkai majjama, massempajang duai jolo. Pura to kasi nabawa kasi anakna, benena, lakkenna, adikna jokka ri masigi massempajang. Pura to kasi narekko matterima gaji, nalai kasi sesa masigi e, pesantrengnge, panti jompo, panti asuhan. Ingat, hanya itu semualah yang akan menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nampak, hadirin, terlihat orang tua yang sedang menyuap sesuap nasi. Engka kasi tomatoa timpu, ya kasi tomatoa timpu tattenre-tenre limanna. Menangis, menetes air mata mamanna. Terriki mitai iyaro lapong tomatoa. Kita menangis bukan karena melihat orang sakit. Kita menangis bukan karena melihat orang tua. Akan tetapi kita menangis karena kita melihat potret diri kita, kita melihat diri kita sendiri 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, 30 tahun yang akan datang. Di mana kita 30 tahun yang akan datang? Coba digere pada mappikkiri, tapattamai di lalenna atitta. Tenroka ro matu 10 tahun yang akan datang. Tenroki ro matu 20 tahun yang akan datang, hadirin yang dimuliakan Allah. Surga dengan kenikmatan yang luar biasa tak mungkin, tak mungkin, tak mungkin dimasuki oleh orang yang biasa-biasa. Hanya dengan puasa yang biasa, sempajanna biasa, baca Quranna biasa, sikirinna biasa, lalu kemudian mereka menginginkan surga yang luar biasa. Sungguh bukan suatu perniagaan yang fair, yang setimbang antara makhluk dan Sang Khalik, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang berbahagia. Ada seseorang yang bernama Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Abdul Aziz Ad-Dabbagh ini, iyaro Abdul Aziz merupakan waliullah, wallinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko wallini tauwe, hadirin, de nawedding yakkutanang amalanna. Dena nawedding yakkutanang sempajanna, sikkiri'na, gau-gau'na, kedo-kedona, dan lain sebagainya. Nasaba magi? Karena dia merupakan waliullah, wallinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka seddi malaika nitai kasi asenna Abdul Aziz muttamai ri lalenna naraka. Jadi engka taroki okkoro asenna Abdul Aziz di Lauhil Mahfuz, makkeda tamai matu naraka Abdul Aziz. Aga iyaro kasi malaika'e, messi nyawana mite Abdul Aziz. Najokkai Abdul Aziz, nappa napodang, "Eh, Abdul Aziz, deni gaga gunamu makkamala, Abdul Aziz. Aja na massempajang, Abdul Aziz. Nasaba magai? Nasaba engkani asemmu taroki ri naraka. Tamako tu matu naraka, Abdul Aziz." Aga naseng Abdul Aziz, hadirin yang dimuliakan Allah? "Eh, malaikat, nasuro ma Puang Allah Ta'ala massompa. Surga dan neraka bukan urusanku. Urusanna Puang Allah Ta'ala surga dan neraka. Iya, tugasku, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nasuro ma Puang Allah Ta'ala massompa." Aga herangi malaika'e, "Weh, luar biasa ya Abdul Aziz. Luar biasa keikhlasannya di dalam beramal." Aga menre si malaika'e mitai asenna Abdul Aziz, ternyata karena keikhlasan Abdul Aziz di dalam beramal, lette'ni asenna Abdul Aziz muttamani ri lalenna suruga. Aga ero malaika'e napodassi Abdul Aziz, "Abdul Aziz, alhamdulillah, engkani wita asemmu tama ri lalenna suruga." Makkedai si Abdul Aziz, "Eh, malaika, de ya ujampangi suruga sibawa neraka. Meloki pattamaka suruga Puang Allah Ta'ala, meloki pattamaka neraka, de ujampangi." Luar biasa ikhlasna. "Meloki pattamaka suruga Puang Allah Ta'ala, meloki pattamaka neraka, de ujampangi. Nasaba nasuro ma Puang Allah Ta'ala massompa. De ya nega urusakku ko tu suruga sibawa neraka." Luar biasa keikhlasannya Abdul Aziz. Aga ri wettu melona madde malaika'e, makkedai Abdul Aziz, "Eh, malaika, aga pale, magi pale Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napattamaka neraka? Magi ro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nacatai asekku ri lalenna neraka?" Makkedai ro Abdul Aziz, "Eh, Abdul Aziz, muingerraga di waktu umurmu 15 tahun? Iyaro ri wettu umurmu 15 taung, engkako maccule-cule ri lalenna kamara'mu. Lalu kemudian engkau mendengar langkah kaki ibumu. Muangkalingai seppa ajena indo'mu muttama ri lalenna bolamu. Aga mupahangngi makkeda iyaro matu indokku, nasuroka ro matu jokka pasae. Nasuroka ro matu indokku jokka pasae. Aga iko Abdul Aziz mualai salimumu nappa muajjai matinro." Najjai matinro Abdul Aziz. Aga ero kasi lapong indo tamai kasi ri kamara'na Abdul Aziz. Mesti kasi nyawana indo'na, melo kasi teddui ana'na, inna matinro. Jadi, dena najai nasuro Abdul Aziz. Lalu kemudian karena itu turun murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Abdul Aziz dijadikan sebagai penghuni neraka. Semenjak icaritang okko malaika'e, tungke-tungke maccaramai Abdul Aziz, tuli orang tua mi bawang nabahas, tungke-tungke makkatobba, maccarama dan lain sebagainya, tuli orang tua mi bawang nabahas. Narekko engka tau makkutana, "Eh, Abdul Aziz, aga nawedding upigau supaya napojika Puang Allah Ta'ala?" Tuli orang tua mi bawang napuada Abdul Aziz, "Eh, pakanjaki kedo-kedomu lao ri tau duae pajaja." Tuli orang tua mi bawang nabahas. Lettu akhir hayat, lettu mate Abdul Aziz, tuli tomatoa mi bawang nabahas. Apa yang kita bisa ambil dari cerita ini? Apa yang kita bisa renungi dari cerita ini? Iyaro Abdul Aziz, hadirin, najjaimi matinroe. Najjaimi matinroe Abdul Aziz sehingga dia dimasukkan ke dalam neraka. Pekkoni narekko engka tau gerra-gerrai indo ambo'na. Pekkoni narekko engka tau nabali-bali tau duae pajajianna. Pekkoni narekko engka tau pura kasi napaterri tomatoanna tau duae pajajianna. Tegani monro nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana dia ditempatkan, hadirin yang dimuliakan? Tegani monro nataro narekko engka tau pura gerra-gerrai tomatoanna. Nasaba anana'e makkokkoe, makellu peppe'i nalao, mabbalu rompengi nalisu. Bettuangenna, degaga waramparanna najokka massikola, degaga pangka'na najokka sompe. Sininna ri wettu lisunna pole massikola, ri wettu lisunna pole sompe, nasibawaini tu waramparang masagena, nasibawaini tu pangka matanre. Akan tetapi ternyata lisumi ri bola tudangenna, ternyata napancaji pembantumi tomatoanna, nagerra-gerrami indo ambo'na, nasuro-suromi kasi ambo'na. Bahkan engka tau ri wettu megana duina, ri wettu matanrena pangka'na, ri wettu iya kasi lapong tomatoa meloni kasi ijagai, meloni kasi ibissai, meloni kasi icamme, meloni kasi itimpu dan lain sebagainya. Aga naseng anak-anakna, "Eh, iko naje jagai indokku, iko najagai ambokku, mega iya urusakku, engkani anakku, engkani jama-jamakku, engkani beneku, engkani lakkekku." Nassorongengngi tomatoanna, nassorongengngi tomatoanna, degaga melo jagai tomatoanna. Na'udzubillahi min zalik. Lalu kemudian ketika orang tuanya mati, ri wettu matena tomatoanna, hadirin yang dimuliakan Allah, mallagasi massilessureng, aga nallagang? Nallagangngi waramparanna. Mallagi massilessureng nasaba waramparang. Sicecce mappadoroan nasaba waramparang. Sicecce mappadakkunrai nasaba waramparang. Tenroni monro, tenroni monro itaro iye. Tenroni monro narekko engka tau maffakko kedo-kedone. Ri wettu biccu'na, narekko engka kasi tau manganui adikna, "Eh, aja manganui adikku." Ri wettu maloppona, ternyata mallagai nasaba waramparang. Dia dibutakan dengan harta. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, terakhir, kami menyampaikan kepada seluruh jamaah, jangan pernah memandang remeh yang namanya perbuatan dosa. Ajaki gaga capa-capai, pandang entengi riasengnge dosa. Karena kita tidak mengetahui tega monro napano caina, amarana, murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja laloki gaga capa-capai, meskipun itu dosa kecil, aja laloki gaga pandang enteng, nasaba deki gaga missengi tega ro monro napano caina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ceramah ini kami hadir kepada seluruh jamaah, kami mengundang kepada seluruh jamaah, marilah kita introspeksi diri kita, itangnga-tangnga si alewe, aga naje pura tapigau. Nasaba narekko dosami melo itangnga, hadirin, samanna isedding naraka naje yonroi. Narekko dosami melo iita, narekko dosami sedding melo itangnga, neraka naje yonroi. Karena kenapa? Begitu banyak dosa yang kita lakukan. Tangan ini, kaki ini, mulut ini, mata ini, tubuh ini penuh dengan dosa. Dengan dosa-dosa seperti ini, weddikki ga tama suruga? Weddikki ga tama suruga, hadirin yang dimuliakan Allah, dengan dosa-dosa yang begitu banyaknya? Weddikki ga tama suruga? Baunna suruga, kita tidak pantas untuk menciumnya. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengika maraja tomatoakku malebbi'e, Bapak, Ibu. Nasaba wita jamaah e makkokkoe, napoji wita narekko iro paccaramae mega pappaggurunna. Napoji wita narekko mega amalan napagguruang jamaah e. Napoji wita narekko mega sikki napagguruang. Taddampengika maraja. Deni to rampengekki amalan, sikkiri atau pappagguru laingnge, nasaba magai? Karena kami masih belajar, nappaka magguru, hadirin yang dimuliakan Allah. Kami masih fakir ilmu, kami masih miskin daripada ilmu. Oleh karena itu, taddampengika maraja. Akan tetapi, tette engka rampengekki siddi pappagguruang, yaitu mari kita menjaga diri kita dari perbuatan dosa-dosa. Ijagaiwi aleta pole dosa-dosae. Engka maki makkutana, "Eh, Pak Ustaz, pekkoni narekko masussa sedding usalewi dosa-dosae? Masussa sedding usalewi iyaro anu harangnge?" Jamaah yang dimuliakan Allah, jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah. Misalnya, narekko puraki si makkibbua dosa, tobaki si. Puraki si makkibbua dosa, tobaki si. Puraki si makkibbua dosa, tobaki si. Begitu seterusnya. Hingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan cintanya kepada kita sehingga kita jijik melakukan dosa itu lagi. Narekko tuli tobaki, hadirin yang dimuliakan Allah, puraki makkabua dosa nappa tobaki, puraki makkabua dosa nappa tobaki, engka tu matu wettu napano pappojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga maciddi'ni pigau'i iyaro dosae. Yang penting jangan pernah berputus asa dari rahmat dan cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Karena perbuatan amalan yang kita lakukan, iyatu sempajatta, iyatu sikkiritta, baca Quratta, depa tu nattentu natarima Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi, dosa yang kita lakukan sudah pasti dan pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi seluruh jamaah, terutama bagi pribadi yang berbicara. Wallahul muwaffiq ila thariqil ikhlas, ila thariqil haqq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.